Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie w przystępnym 21 dniu na igłę pomyślnego kalendarium. No i mamy wydarzenia od 21 do 27 maja. 21 maja w 1363 roku był zdęk cesarza rzymskiego a króla Czech Karola IV Luksemburskiego z Elżbietą Pomyrską, wnuczką króla polskiego Kazimierza III Wildziego. 23 maja w 1317 roku sławno stała Sangarda. 23 maja w 1266 roku szaleno stało lokłewuny na lubeckim prawie, też wtedy stało Sangarda. A w 1703 roku szwedzcy wojska zaczęły łeblążenie tornia łebczas tak pozwony trzeciej Nordowi wojny. 24 maja w 1944 roku w Płemsce za zestrzelenie Niemca w Szymbarku hitlerowcy zamordowali desant z należników krajamnej wojskowej organizacji Pomyrscy Grif. 27 maja w 1807 roku wojska Napoleona zajęły Gdańsk, weszły do Gdańska. W 1904 roku niemiecki cesarz Wilhelm III Hohenzollern wedem ku Kaszebści kanał we Gdańsku, no i wtedy czasny pozwa to Kaiserhafen, wtedy przestań cesarza. No i też w 1983 roku Ekrant Dyrpły Myrzy zaczął działanie jak muzeum. Na dziś to wszystko. Ryczymy do słychania w następnych dyleków. Do ucieczki.